Ha, tengok depe tu denge sejik gapo lu. Waktu melalu nah di Kampung Batong adik akak weh. Allahu Akbar. Masuk kat mano betul weh? Ya, ya, ya. Oh. Tekok air naik tu botol tubik kat tu. Oh, masya-Allah. Ha, lepas tu dio lari male tu tu deh. Oh, naik di atas tu nu adik akak nu. Oh, air gapo demo kerok deh, alhamdulillah. Ha, wi Tuhe tu balah yang lebih baik daripado ni lagi deh. Demo mari kerok gapo ti, mari kok mano ti? Jauh-jauh jugok lah deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengok ni adik akak dah lu, pakak mari tulung dah. Ha, pakak mari tulung ore hok keno apo dio ni? Ore hok bagi sedaro kito hok keno banjir adik akak dah. Ha, masalah ni ado di Kampung Batong adik akak dah. Ha, tengok ramai, lepas tu hok lepah mari sat ning tu. Jadi banyok lagi be ang tak ado ambik video dah. Ha, sebab masalah ni be ang tak sapa tepak lagi ni. Ha, baru duk tengoh jale dah. Ha, sekare ni be ang pun masuk tak rapak lagi dah, ya, sebab yo kampung jale adik akak. Ha, lepas tu sapa sini tu jale denge mutu ya adik akak dah, ya, sebab kereto nok masuk tak leh. Oh, denge sebab seluk yo banyok. Buleh masuk? Ya. Lu, adik akak dah, masya-Allah, di Kampung Batong ni dah adik akak dah. Ha, tengok depe tu denge sejik gapo lu. Oh, masya-Allah dah, seluk-seluk gapo ni lu, banyok itu mo ni adik akak ni. Oh, jadi kuak, kuak bena lah sini ni. Oh, masya-Allah, kebetule, be ang pun marilah, ado saing sini ni. Nah, ni saing kito tu mari dah. Oh, masya-Allah, masya-Allah. Ha, lepas tu, be ang nok gi ambik suasano ke depe-depe tu dah adik akak dah. Ha, bele-bele mari sat ni tok lu, ramai demo mari adik akak dah. Ha, mari untuk wi bantue gitulah, tulung sedaro kito ni. Oh, tengok ni adik akak ni lah sejik ni. Oh, masya-Allah. Oh. Waktu melalu dah di Kampung Batong adik akak weh. Ha, lepas tu masalah ni, ni kereto, apo dio, kereto ดับเพลิง gapo, mari tulung dah. Ha, mari tulung untuk jiruh jale ni adik akak ni. Oh, sebab seluk ni banyok bena. Oh, lepas tu kampung masuk dale lah sikit adik akak weh. Oh, masuk dale lah sikit. Oh, ni kok dale ni ado lagi ni adik akak ni. Oh, masuk gi kok tu dah. Lepas tu seluk-seluk tu tok keno royak lah. Oh, banyok seluk-seluk. Kereto apo dio ni, องค์การบริหารส่วนตำบล Khokhian tu. Oh, mari adik akak weh. Oh, ตำบล, oh, kok lain lagi gapo tu. Oh, pakak mari dah. Tulung samo sedaro ni dah. Lepas tu ni be ang mari di rumoh sedaro be ang dah. Ni kito mari tengok สภาพ rumoh sedaro kito ni. Allahu Akbar. Masuk kat mano betul weh? Rabung. Masya-Allah. Oh. Ya, ya, ya. Oh, lepas tu nok berebung tok leh dah. Nok berebung tok leh sungguh gitu. Allah. Oh, masya-Allah. Api mapuh. Internet tak ado dah. Oh, ni. Di Kampung Batong adik akak ni. Mari tu. Oh, ni clear doh kan dah. Ni adik akak ni. Hok sungguh-sungguh tu dah. Oh, ni, ni, ni. Oh, ni makuk pinggir. Ha, ni lah belake rumoh dio ni. Ha, lepas tu depe nu adik akak dah. Sungai Telube ataupun แม่น้ำไซบุรี dah, duk lek belake nu. Ha, lepas tu air masuk kok ning ni. Oh, masuk kok ning. Lepas tu, ha, wi yo cerito dah lagu mano male tu. Betul, tu lube gapo betul yak sat ni tu? Lube gapo tu? Tekok air naik tu betul tubik kok tu. Oh, masya-Allah. Oh, naik kok tu dah adik akak dah tu, yo lube lari dah tu. Ha, tengok perabung dio ni. Ha, perabung dio, air sapa kak tu dah. Lepas tu lek male tu pukul berapo betul? Pukul 3 male dah. Ha, pukul 3 male. Denge api mapuh gapo tu dah. Tubik denge gelak. Tubik lek gelak adik akak dah. Tubik lube tu adik akak. Ha, ni dapur dio ni. Allahu Akbar dah. Lepas tu seming-seming gapo ni clear belako dah ni dah, cuci belako dah ni dah. Kok biaso seluk kak lutut. Ha, ni ni. Ha, lepas tu depe tu masalah ni dah, depe rumoh tu Tengoh duk lewak deh, yo ado apo yo, kereto ดับเพลิง gapo duk cuci jale adik akok. Ha, jadi hari ni ni hinggo doh ni. Hinggo doh ni hari ni ni. Oh, tengok ni. Oh, tengok depe nu nu. Masih duk lewak lagi deh, adik akok deh. Ado denga kereto galo gapo tu deh. Kereto ดับเพลิง gapo duk cuci jale. Lepah tu rama lah hok demo wak mari bantue, wak mari nasi, wak mari makene gapo tu deh, kain baju. Ha, rama. Jadi alhamdulillah lah. Ha, mano tepak susoh, situlah ore rumoh kito ni yo gaduh deh. Ha, pakak-pakak tulung. Alhamdulillah. Ni kain baju gapo ni? Oh ni, hok demo kerok ni adik akok ni. Kain baju gapo ni deh. Oh, masya-Allah. Alhamdulillah. Oh, sejik ni. Ha, ni depe rumoh sahabat kito ni adik akok ni. Rumoh dio depe, apo dio, depe sejik Nibong Oleh. Lepah tu kok dale sejik tu penuh motor deh. Oh. Lepah tu kok dio lari male tu deh. Oh, naik atah sutuh nu adik akok nu. Nu. Nak atah apo dio? Nak atah ดาดฟ้า deh, atah sutuh. Atah sutuh nu. Habih deh. Tak dok keno pikir gapo doh male tu deh, betul deh. Oh, ni dale rumoh dio ni adik akok ni. Oh, air gapo demo kerok deh, alhamdulillah. Wi Tuhe tu balah yang lebih baik daripado ni lagi deh. Demo mari kerok gapo ti, mari kok mano ti? Jauh-jauh jugok lah deh. Golok, Danok mari jugok. Oh. Oh, sedaro kito di Malaysia nu. Kerok lemu seko. Oh, masya-Allah, alhamdulillah. Oh, masya-Allah deh. Oh, sedaro kito di Malaysia. Ha, dio kerok lemu. Ha, lepah tu wak make, sapo nok make gapo, gi ambik deh. Ini ore panggil Kampung Jambe Batong. Sini ore panggil Kampung Jambe Batong. Ha, yo, kalu sebut kato Batong karo tu yo luah deh. Ha, yo luah. Ha, yo Batong yo ตำบล deh. Ha, jadi sini ni Kampung Jambe Batong adik akok. Lepah tu kok dale nu gapo boto? Kok lepah pado Kampung Jambe ni ado lagi. Oh, jadi kalu masuk lagi tu ทางตัน deh. Lepah tu, sebeloh lek nu sak ni masuk di pitu gerbe sak ni tu kampung gapo? Tubik kok nu. Tubik kok nu Koto, Koto. Koto. Keno kuak jugok lah situ tu deh. Ha, situ tu sungai kuak. Oh. Sebab tadi yang lagi pun bisuk ทางตัน. Ya, ya. ชุมชน sah. Tagi bek ang nak gi ambik suasano deh. Wi puok kito tu pakak buleh tengok, pakak buleh tahu deh kato sedaro kito sini tu susoh lah maso lo ni tu adik akok deh. Lepah tu kok lain gapo tu ado lagi tepak susoh, tepak keno deh. Tapi dale klip ni ni เฉพาะ hok sini deh. Dale klip ni เฉพาะ hok sini, lepah tu ado banyok tepak lagi lah. Hok supo baru ni tu bek ang gi ambik suasano di Kampung Pande deh. Lepah tu banyok tepak lagi lah deh. Hok keno air banjir gapo tu deh. Buleh gi tengok dale klip hok lepah mari tu deh, adik akok deh. Deh, yo ore kito gini lah deh, samo sedaro ni deh, mano ado tepak susoh gapo tu deh. Tekoh mano lagi untuk kito nok bantu, nok tulung gapo tu deh. Tekoh ni lah. Jadi alhamdulillah lah. Oh, denga bek ang mari gapo sak ni tu deh. Kereto tu jujuk-jujuk adik akok weh. Nok masuk tu payoh deh, rama kereto pakak mari tulung. Lepah tu lek belake kereto tu ado lah bare-bare gapo tu deh. Banyok-banyok, alhamdulillah, alhamdulillah lah. Lepah tu, bagi sapo tengok klip ni tu, pakak wi กำลังใจ puok dio deh. Lepah tu timo, sapo nok tulung tamboh pulok tu deh. Raso nok mari tulung gapo buleh mari lah di Kampung Jambe. Di Kampung Jambe Batong adik akok deh. Daeroh Resok, wilayoh Narathiwat deh adik akok deh. Bagi sapo mari nok tulung gapo tu deh. Masuk kok ni deh, adik akok deh. Kalu kito mari ko Kuala Kawe lah adik akok deh. Cabe nok masuk Kampung Jambe sak ni ni, masuk kok ni. Masuk kok ni deh. Hok nu kalu betul kok nu nu buleh gi jala deh. Buleh gi jala. Lepah tu, จุดสังเกต dio deh. จุดสังเกต dio. Tepi ni dio ado keda rocek ni deh, adik akok deh. Pah tu ado ป้าย tu. ป้าย di situ tu deh. Apo dio tulih? อบต. Batong deh, adik akok deh. Napok mari tulung sak ni tu. Oh, adik. Pah tu sekada ni dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.